Welcome back to the Chibichira Malawi cameras. Tipasane pano ma update yokhuzana ndi anyamata follow amene ochokera ku IRGC asilikali amene wa dziko la Iran amene agwidwa ku dziko la Kuwait. Kodi nkhani makamaka yayenda bwanji? So makamaka timadikiranso maripoti yochokeranso mbali zonse ziwiri. Foka panopa nkhani kungoimva mbali imodzi zioneka zoti sizumagwira sizumapereka sense kumano ka mbali ziwiri zonse pano mathakwana zero okay kodi nkhani ikuenda moyo nje. So mamawa tinamva ndithu Kuwait ikulengeza iyayi tagwira anyamata folo dziko la Iran kuchokera mwa asilikali a IRGC akulowa mu dziko la Kuwait kufuna kukapanga za mtopola za uchifamba bla bla muli mosemo mmene zinakhalira. So nganija itatero tsopano tinamva no timadika timveno mbali yokhudzana ndi ku Iran kuti yo response yawo ndi yotani. So apa tili ndi Abbas Araghchi amene ali foreign minister nduna yoona zakunja ndithu ya dziko la Iran imene ndithu ya yankhula pa nkhani imeneyo ndipo iwo ayankhula kunena kuti in clear attempt to sow discord, Kuwait has unlawfully attacked an Iranian boat and detained 4 of our citizens in the Persian Gulf. This is illegal act took place near island used by the US to attack Iran. We demand immediate release of our nationals and reserve right to respond. So nkanija kweni ndio nina kuti yambasa kumveka mwina and tita werenga nkhani yonse bwinobwino kuti yayenda bwanji akuti kuli madzi okay same mu Persian Gulf mwemo. So madzi mwemo kupeza kuona kuti asilikali a Iran akuyenda mu Gulf mwemo komano muliso pachitinakamba zoti kwina kuli Oman kwina kuli Chani UAE ukula china Kuwait. So zapeza kuona kuti Kuwait ili ndi island okay island ina mati Island anyway mwe mosema ndi chilumba okay pakati pa nyanja pacha kukhala ndithu kuti pali dot ntunda okay anthu amamangapo zimanyumba amatere chilumba mmachidziwa ne chilumba chimene chimakhala pakati pa nyanja. Kuwait madzi omwemo kuside yawo ali ndi island chilumba. So chilumba chimene chijacho chinagwiritsidwa ntchito ndi ma Americans kupanga attack dziko la Iran. Therefore anyamata awawa Iraniwa anakwera boti ndi kumapanga patrol okay maenda kufuna kulowa mujani mu island imene yoyo not kuti mu dziko la Kuwait okay chilumba chonche dziko la Kuwait okay ndi chilumba cha dziko la Kuwait komano zilingati mezi zilingati tinoti yani ngati ku Malawi tiso ndi chilumba okay. So wino choka dziko lina akulowa mu chilumba chimene chocho. So actually it's in Malawi. So akulowa mu chilumba chimene chacho chimachito di Bubian Island. So anyamaraja amalowa mmene mucha ukapanga check kuti makamaka muli bwanji. Remember kuti mmene muso munapangidwa so atakiso Iran inapanga so attack inaponya mabombaso Bubian Island. Itazindika zoti kuliswa asilikali America amene amagwirisa ntchito chilumba chimene chichi popanga attack dziko la Iran. So foreign minister wa dziko la Iran apa mu message yake iyi ndio nina kuti akuti Kuwait so pano makamaka ina after so welinga nkhani yonse yakona kuti panali ku clashana okay asilikali a dziko la Kuwait anapanga attack boat limene anakwera asilikali awawa a dziko la Iran.
so pasanayo mpaka na kuti ati mmodzi somwe asilikali a Kuwaitiyo avulalaso mu report and komabe anakwanisa kuagwirabe awaso pano ndi atafunsa ndi amanena kuti no, if actually ife ndife akuyirani ndifenso ndife asilikali a IRGC timapanga patrol timafati oni mu mkatimu mu island imene muchilumba mmene mu sezoseza chilira kunyanja kumweko. So Iran yenna kuti izi we demand immediate release pakufanza kuti iwo anthu atuluke mwa msanga atuluke mwa msanga komanso action imene achitika apai ndi ya illegal ndithu akutero. So amene ma statement onse mbali zonse Kuwait komanso ku Iran. So inuyo, what do you think? Mayenga ndi mukutswaso ni yengo iyi yoti nkhondo ikutokuyamba ndoti mnenda intelligence amafuna akaona kuti si pachana si Americans amugwisa chiro kumweko. So guys, thank you so much. Nkhani ya Kuwait ndi Iran ndi imeneyo, and Iran yedendawala kwambiri for anthu akewo akuti sana apase mankhwala since kuti ena avulala pa nthawi imene amalimbana makamaka. So komanso akuti iwo ndi ufuluso obwezeraso izizi Kuwait ikapanga zibwana anthu awo follow awapangiririzi azibwerera kwawo. So guys, thank you so much. Malawi and cameras.